Wik, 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 kecek. Wik. Woi. Woi. Lewat se kau. Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature, heart rate is Yo, what's up sadonyo? Ha, sarubuik lo jo awak baliak, Bang Alik. Oh, kali ni Bang Alik mau mainin game horor, game horor Thailand, game horor wik, wik, wik. Kampret, iko gamenyo kecek urang yo rajanya horor. Kecek urang. Kecek awak tu lun tantu lah nak. Oke, langsung aja kita coba game ini. Game horor, ka benar-benar horor. Bisa dipiketian stick. Oh, bagi kawan-kawan khususnyo warga Minang, keep support Minang lokal. Wake up. Oh, terutama Minang Gaming ini. It's late, huh? Saya You have to wake up. Ya. Kita akan bahas selalu game horor. Karena menurut saya game horor itu seru, banyak kejutan. Kejutan banyak. Last night was way too much. Where the hell am I? Kita ada di mana? Oke, move, lock, tab. Oke. Gelap kali di sini ya. Find a way home. Cari jalan ke rumah. Suruhnyo awak cari jalan ke rumah. Padahal awak lah di rumah gini. Atau rumah tu. Oke. Ush. Lah agak-agak cameh awak saketek ah. Padahal baru mulai lu. Ah, cek ni. Batuak, Pak Ji. Oke. Ini game keluaran dari negara tetangga, Thailand. Eh, bunyi tu. Awas tu ko. Oh, ko kuncinyo. Oke. Kita dapat kunci di sini. Ah, bacolah di sana ko. Ah, keceknyo ko. Ah. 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 Awak sih nak ngarati ah. Kan ado kunci tadi, ah, ko ah. Baliak sasak angok paja ko. Ui, sasak angok awak se ah. Oke. Dor, dor, oi. Hey, you. Hey. Hey. Hey, you. Mana you? Eh, pantang. Kampret. Lima, astagfirullah. Wih. Ado urang tadi ndak? Hah? Astagfirullah. Where'd she go? Untuak kawan-kawan di rumah, harap nonton video ko manjalang lalok. Ais, kampret, ais. Kok darah tu ah kini ko? Darah yo. Iko ado warna itam, darah baku ndak? Uff, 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 uff. Oke. Perasaan tadi tidak ada darah di sini. Ih, kampret. Ih, ih, ih. Wik, wik, wik. Deh, galok ah situ lah, kalam. Ah. There you are. Miss. What the fuck? Kampret! Gadang sado kampret ko leh. Kalera paja ko mah, eh. Biasa, hantu tambuak dindiang. Teh, baa caro mampaketek suaro pakiak paja ko ah. Danger, must get out of the place. Need to find a way out of here. Tagak bulu romang awaknyo, kawan. Hai. Baraia kaki awak mainnyo. Kampret. Aih. Ado kuncinyo tu. Eh, apo? Tokek. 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 Kampret. Tokek, oi, kampret. Ko tando apo? Dek ko baa kini ko? Eh, kampret ah. Lari lah awak lah. Pintu ko awak mambukak, asalnyo nanti surang sih. Kampret lah. Ai. Kok tahu sanak ah, kini ko baraia katiak awak kini ko. Kampret ah. Pintu sabanyak ah lah. Iko keknyo rumah susun atau hotel kini ko? Woi. Atu. Apa tadi tu? Allahu Akbar. Dari WC ke WC, kamar ke kamar untuk mencari jalan pulang. Eh, pantang. Ah, sumpah. Bakaringik awak main tu. The wood planks are blocking the way. Find something. Something ah, ceknyo tu. Ah! Ai! Antu tadi ndak? Antu tadi kan? Masuak ka siko nyo ndak? Ai, kampret. Pintu ko, ah. Ndak bisa lah lambek-lambek pintu ko ditutuik deh, ai. Oke, ko untuak pambuka pintu tadi kayaknyo. Tantunyo. Manganyo ko. Ndak tahu hantu tu senter deh. Mati senter ndak. Tu nyo baca. Wik, wik, wik. Wik, wik. Ai, ai. Tadi hantu ko tambuak dindiang, kini buka pintu kalera tu. Tak konsisten hantu kampret tu. Ke mana kita lagi? Ayo. Oh yo, ka siko yo, yo. Yos, buka. Tak bisa dipacapik stek tu. Oke. Kita masuk ke. Ai. Eh. Macam pakai batu lah. Ingin ku teriak, eleh. Ah, marindiang ah. Ah. Pantang. Game kampret ko mah. Mangapa jago? Nangihnyo, galaunyo ndak? Hah? Yo, galaunyo. Matilah. Mungkin paja ko dibunuah atau bunuh diri. Bunuh diri karena galau. Apa ini? Ini sepertinya sesajen. Ndak bisa dipacapek larian ko doh, eh. Iyo, iko tampek paja tadi ndak? Tampek antu nangih tadi ndak? Eh, darak eh aku. Iko mode apo urang bapaluak. Pada suatu hari, ada anak kancil. Mungkin itu artinyo. Anak kancil bermain di hutan. Kemak gini leh. Ko, oke. Oke. Kita beranikan diri. Kampret, kampret. Wik, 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 kecek. Wik. Woi. Woi. Lewat se kau. Hahaha. Iya. Kalau sanak di posisi Takako, ah, posisi paja kini ko, ah. Paja yang di game ko. Lambek jalan nak di siko deknyo. Tampek nyuruak. Ha. Tunggu. Tadi sampai siko bukaan. Ma bisa lewat ko kalera. Rusak lah paja ko. Ai, ai. Weh. Weh. Weh, panyuruak, panyuruak. Wik, wik, wik. Kama ko caliak, ah? Lah. Sampai siko se lah dulu nak. Lah, nak taluk dah main tu. Bisuak awak sambuang yo. Untuk kawan-kawan, saya mohon bantuannya untuk subscribe channel ini. Untuk supaya saya bisa main atau melanjutkan game horor ini. Khususnya untuk urang Minang, tolong subscribe ko yo. Channel urang awak bana ko. Ha.